Oke, jadi hari ini kita akan belajar satu lagi topik yang baru dari yang minggu lepas. Share screen dulu. Oke, jadi apa kabar Sarah dengan Dandan? Halo. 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 Hari ini diam sunyi sikit. Apa? Oke. Okey. Sebelum kita mula topik baru, kita tengok dulu apa yang kita sudah belajar minggu lepas. Berapa minggu lepas? 3 minggu lepas? 4 minggu lepas macam tu. Okay, kita telah belajar tentang kuasa untuk memerintah. Sarah dengan Dandan ingat tak apa yang kita belajar dalam tajuk ni? Apa Dan? Sebaik jangan lama sudah. Okey, jadi kita sudah belajar tentang kunci. Kunci apa tadi? Kunci untuk memerintah. Ya, kunci untuk memerintah. Jadi dalam tu kita sudah belajar tentang bagaimana manusia kehilangan kunci untuk memerintah itu. Dia mula dari Adam dengan Hawa kan. Lepas tu yang kedua kita belajar tentang bagaimana Yesus datang untuk mendapatkan kembali kunci yang kita telah hilang tu. Dan yang beberapa minggu lepas kita juga belajar tentang bagaimana kita boleh menggunakan kunci yang kita sudah dapatkan kembali. Dan kita juga belajar di dalam tu tentang bagaimana Yesus dengan melakukan mukjizat. Dia buat menyembuhkan orang. Okey. Jadi hari ini topik kita adalah berendam di dalam hadirat Tuhan. Jadi apa maksud berendam? Cikgu rasa semua sudah pernah dalam Sunday School berendam di dalam hadirat Tuhan kan? Dan ingat? Sarah pernah? Join soaking. Dan Pernah. pernah kan? Apa? Soaking. Kita berendam dalam hadirat Tuhan. Kita ada masa sunyi dengan Tuhan. Takkan tak pernah. Cikgu rasa Dan pernah, tapi Dan lupa. Okey, jadi Saya pernah ada dalam buku. okey. Jadi mengapakah kita perlu meluangkan masa sunyi dengan Tuhan? So sebelum ni kita buat jakan dengan cikgu Sunday School. Tapi adakah kita faham kenapa kita perlu ada masa sunyi dengan Tuhan? Kita tengok. Ini siapa? Kartun tu. Ya, SpongeBob. SpongeBob tu apa? Dia benda apa? Sponge kan? Dan Ya, dia sponge dan air. Dan dia Kawan tinggal dia Patrick. ya, dan dia tinggal di dalam Rumah pineapple. Ya betul, dia tinggal dalam rumah pineapple. Rumah pineapple tu dekat mana? Dalam air. Ya. Ocean. Ya, ocean, dalam laut. Dalam laut. Jadi kalau SpongeBob dia tak ada dalam laut, maksudnya dia akan menjadi kering. Kan? SpongeBob perlu. Bagaimana kalau dia kering? Kalau dia kering, keringlah. Tak ada air.
Tengok muka dia. SpongeBob bila air tak ada. Okey, jadi kita juga macam tu. Kalau kita tiada hadirat tu. Dia berenang di air. Ya, jadi kita kalau tak ada hadirat Tuhan dalam hidup kita, kita akan menjadi macam SpongeBob. Kita akan kering, kita kosong. Tidak apa-apa yang kita dapat dari dalam diri kita. Okay? Dan supaya kita tidak menjadi kering, kosong, macam SpongeBob tu, kita perlu kan hadirat Tuhan. Tengok muka SpongeBob bila dia dah dapat air. Okay, jadi sebab tu kita ada satu masa sunyi untuk Tuhan. Sebab kita mahu hadirat Tuhan datang kepada kita. Dan lepas tu kita dapat dipenuhi dengan kasih Tuhan. Okay? Itu dia. Kita dapat menerima kasih Bapa. Okay, jadi di sini dalam Mazmur 46 ayat 10. Dan boleh tolong baca? Dan baca. Dalam Mazmur 46 ayat 10. Be still and know that I am God. Okay. Jadi dalam bahasa Melayu dia, diamlah dan ketahuilah bahawa akulah Tuhan. Jadi apa yang Tuhan ingin kita jadi? Ini soalan dia. Dia ada 3 perkara yang kita perlu tahu. What God want us to be. Dalam be still, dalam bahasa Inggeris tadi yang dan baca. Tuhan ingin kita menjadi apa? Okay. Yang pertama apa Dan? Tuhan mau kita jadi anak yang jadi Tuhan merasa palanya. Jadi yang pertama, Tuhan mau kita menjadi pendamping dia. Maksudnya macam mana? Pendamping. Apa pendamping tu? Apa beza pendamping dengan teman? Kawan? Siapa boleh jawab? Sarah atau Dandan? Tak tahu. Sarah? Tak tahu juga. Jadi pendamping, kalau pendamping maksudnya kita sentiasa bersama dengan Tuhan dalam semua perkara yang kita buat. Kita makan, Tuhan bersama. Kita beriadah, juga Tuhan bersama. Kita belajar, semua Tuhan akan sentiasa bersama kita. Jadi kalau kita ada masa sunyi dengan Tuhan, maksudnya hadirat Tuhan itu bersama dengan kita dan dipenuhi dengan Roh Kudus kan. Kita sudah belajar tentang Roh Kudus juga beberapa minggu yang lepas. Okey, jadi kalau teman tu kawan untuk kita berseronok, untuk kita bercakap dengan. Jadi kalau kita ada masa kita buat masa sunyi, berendam dalam hadirat Tuhan, kita akan
berbual dengan Tuhan kan. Jadi ya, sekarang cikgu nak tanya, kan masa kita buat masa sunyi dengan Tuhan dalam Sunday School, apa yang cikgu selalu akan lakukan? Dan kalau ingat pun boleh jawab. Ingat apa? Masa sunyi dengan Tuhan. Masa Sunday School. Tahu. Tahu mau buat apa? Kita selalunya akan berdoa seorang diri kan. Maksudnya masa itu kita juga berbual dengan Tuhan. Oke. Dan satu lagi perkara yang Tuhan ingin kita jadi adalah anak yang suka duduk di pangkuan dia dan merasakan pelukan dia. Jadi kalau maksudnya kita dekat dengan Tuhan, kita dapat rasa apa yang dia rasa. Oke, kasih Tuhan tuh kita dapat rasa. Oke. Jadi sebelum kita pergi ke yang seterusnya, cikgu nak tanya, Sarah ada kesaksian tentang masa sunyi dengan Tuhan tak? Ada. Jadi tak apa. Kalau kita tidak terima apa-apa pun, kita masih boleh lagi meluangkan masa sunyi dengan Tuhan. Oke, yang yang seterusnya. Be still. Di dalam Mazmur 46 tadi kan, dia cakap, Tuhan berfirman, be still and know that I am God. Dia cakap, diamlah. Tuhan cakap, bila. Jadi bila dan bagaimana? Selalunya dekat bagaimana? Macam mana Dan? Kita nak luangkan masa sunyi dengan Tuhan. Apa? Saya rasa bagaimana? Rasa bagaimana? Apa tuh? Bagaimana itu? Ya, bagaimana kita dapat meluangkan masa sunyi dengan Tuhan? Atau bila kita dapat meluangkan masa sunyi dengan Tuhan? Selalunya kalau kita berdiam diri, itu bila? Bila kita perlu berdiam diri dalam kehidupan seharian? Lagi tempat yang sunyi dan kamu diam. Oke. Tapi kalau yang lain, macam mana? Bila kita perlu berdiam? Masa dekat sekolah kah? Dekat tempat awam kah? Dan kalau dalam bas, diam tak? Dan pernah naik bas? Tak pernah. Ya, naik kereta. Naik kereta. Naik kereta. Jadi Dan pernah diam dalam kereta? Tak. Tak. Oke. Tapi apa? Ada hari. Tapi ada hari. Ada hari? Saya ada ikut. Ikut apa? Nah, dan bapak saya ke satu tempat. Maksudnya bapak saya mau cari ulat. Oke. Lepas itu saya kalau saya terkena ekor terlalu banyak, saya tertidur. Jadi masa tidur tuh Dan diam? Tidur mana boleh cakap. Betul lah. Jadi itu yang cikgu tanya.
bila dan kita diam. Masa tidur tuh selalunya kita diam lah. Kalau Sarah, bila kita selalunya akan diam? Dekat tempat mana? Di mana? Sebelum tidur. Sebelum tidur. Dan juga kalau tempat awam macam sinema, pawagam, kita perlu diam kan? Kita tak nak ganggu orang. Nanti kena marah. Orang nak tengok movie. Okey, jadi sebelum cikgu bagi tahu bila dalam masa sunyi itu bila kita dapat luangkan masa dengan Tuhan, saya nak dan boleh on kamera dengan Sarah. Okey, kita berdiri. Jadi kita berdiri dulu, semua berdiri. Berdiri dengan satu kaki macam ni. Satu kaki. Diri angkat satu kaki. Berdiri angkat satu kaki. Okey. Dan sudah? Belum? Dah diri dengan satu kaki? Dah. Okey dah tu. Okey. Jadi kita duduk balik. Jadi kalau kita duduk pula, diri dengan satu kaki rasanya lebih senang ke susah? Kalau sekarang saya sudah senang. Sekarang sudah senang sebab dah biasa buat kan? Ya, saya sudah biasa buat. Jadi macam tu juga kalau kita kejap. Kalau kita nak meluangkan masa dengan Tuhan, macam Sarah cakap, Sarah tak ada kesaksian tentang masa dia berdiam diri, meluangkan masa dengan Tuhan. Jadi okey. Tu dia tadi. Jadi kita tidak perlu tergesa-gesa untuk menerima dari Tuhan sebab dia perlu masa juga untuk kita menerima hadirat Tuhan. Okey. Ada orang yang dia kalau luangkan masa dengan Tuhan dia terus dapat rasa kehadiran Roh Kudus. Apa Dan? Dapat apa? dapat Roh Kudus, dapat hadirat Tuhan. Okey. Okey. Jadi kalau kita nak luangkan masa dengan Tuhan, kita perlu satu masa yang mana kita tak buat apa-apa. Kalau nak malam, kalau nak masa tengah hari pun tengah hari, pagi pun boleh juga. Bila-bila masa yang kita dapat luangkan dengan Tuhan. Okey, jadi itu yang kita belajar hari ini. Kita belajar tentang berendam dalam hadirat Tuhan kan? Jadi yang tadi sini. Dalam masa kita berendam, Tuhan mahu kita menjadi orang yang dekat dengan Dia. Yang paling dekat dengan Dia.
Oke. Jadi kalau ada masa sunyi dengan Tuhan nanti, bila dalam Sunday School lah, cikgu cakap, kita perlu ingat yang Tuhan mahu kita dekat dengan Dia. Oke. Lepas tu, jadi ini ayat hafalan kita. Dan sudah baca tadi, Mazmur 46, 10. Sekarang Sarah boleh tolong baca balik supaya kita tak lupa. Diamlah dan ketahuilah bahawa akulah Allah. Mazmur 46, 10. Oke, betul. Jadi Dan masih dekat dengan kita. Dan mana Dan? Dah hilang. Ya. Dan cikgu nak tanya. Kita belajar tentang apa hari ini? Belajar tentang ayat apa? Mana dia tadi? Berendam di dalam hadirat Tuhan. Ayat hafalan pasal kunci itu pasal SpongeBob tadi. Ya, SpongeBob tadi. Ingat dan tentang SpongeBob. Jadi kita belajar tentang berendam di dalam hadirat Tuhan. Oke, jadi minggu depan. Apa? Bawah sedikit. Ini. Bukan. Mana? Pasal kejap yang tangan besar itu. Tangan besar? Yo. Kenapa? Dan nak menerima kasih Bapak? Kan. Pasal apa yang kita belajar ini. Oke, jadi itu saja yang kita belajar hari ini. Kita belajar tentang berendam dalam hadirat Tuhan. Dan SpongeBob juga. SpongeBob kering kalau tak ada air. Jadi kita juga kering kalau tak ada hadirat Tuhan. Oke. Dan apa yang Tuhan mau kita jadi? Sebagai penamping, teman, dan juga anak yang suka duduk dengan Dia. Oke. Jadi bila kita perlu meluangkan masa dengan Tuhan, bila-bila masa yang kita nak. Bila kita ada masa yang terluang, kita boleh buat masa sunyi dengan Tuhan. Dan bagaimana? Kita cuma perlu berdiam. Oke? Diam je. Kalau nak pasang lagu pun boleh. Jadi berdiam dan kita berdoa supaya kita dapat menerima dari Tuhan. Mana tahu Tuhan nak cakapkan sesuatu dengan kita. Jadi masa tu kita boleh terima banyak dari Tuhan. Oke, jadi setakat tu je. Kita doa dulu sebelum kita tamatkan. Dan dengan Sarah boleh ulang apa yang cikgu doakan, okey? Jadi on mic. Okay, jadi jom kita berdoa. Bapa di syurga, kami mengucapkan syukur
Untuk hari ini, kami dapat belajar sesuatu yang baru. Kami dapat belajar sesuatu yang baru Tentang engkau. tentang Engkau. Kami berdoa Kami berdoa supaya kami dapat dipenuhi supaya kami dapat dipenuhi dengan hadirat engkau dengan hadirat Engkau dan kasih engkau. dan kasih Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. kami berdoa. Amin. Amin. Oke, jadi setakat